Радио России Дагестан. Соьйлейди Махачкала. Амансынъыз ба? Россиядынъ радиосынынъ FM-ининъ Махачкала бойынша 105,6 толкынында, Дербент бойынша 104,9 толкынында эм Хасавюрт бойынша 100,1 толкынында ана тилимизде сонъгы хабарларды тынъламага боласыз. Микрофонда оьз хабаршымыз Анварбек Култаев, режиссерлык пультта Аида Гасанова. ООН ман ойласув этип караяк экен. Россия президенти Владимир Путин билдиретаган кепте, савлай дуныялык рыногына ер семирткишлерди еткеруьв бойынша куллыкты кеплестирмеге Россия баьри ягыннан да аьзир экен. Онынъ айтувы бойынша, Уралхимде эм Уралкалияда куллык ийги кепте юреди деген токтастырув да бар. Ама кайбир эллер ягыннан буршавлык барлыгы да сезилмей болмайды экен. Европа портларыннан ер семирткишлерди разблокирование этуьв соравы бойынша Москва ООН-нынъ генсеги мен байланысын тутувда эм хабарласувда. Онынъ соьзине коьре, Тольятти — Одесса ара аммиакопровод куллыгын аяк уьстине салув соравы бойынша ООН ман куллык юритиледи экен эм юритилип бараяк. Сергей Меликов реакция бермей болмаган. Дагыстан Республикасынынъ басы Сергей Меликов Кызлар районынынъ Цветков авылында болган аьллерге сеслев этпей болмаган экен. Мунда ерли мектеп педагоглары ошак директорын авыстырув ман разы тувыллар эм соны ман куллыкка да шыкпай калганлар. Сергей Меликовтынъ айтувы бойынша, аьллерге уьйкен аьдемлер де тартылганлар. Демек, окытувшылар эм олардынъ ата-аналары да. А сорав процесси юритилмеген. Артык шыдамага болмайды. Соьз балалардынъ кызыксынувлары акында бардырылады. Меним позициям мине булай деп, ол ашыкландырув этип алган. Окув процессин йорык окына баслав керек. Директор оьз борышын толтырмага керек. Бара-тура мектеп директоры оьзининъ ким экенин коьрсетер. Баьри де белгили эм ашык болып токтар. Мен ога баьри ягыннан да сеним этип каламан. Баска ягыннан, яваплы чиновниклер сосы аьлде куллык этип болмага керек эдилер. Аьдемлер мен соьйлеп, карарды оларга анълатып, тек ондай зат болып болмаган. Аьлиги заманда мектеп окув процессин баслаган деген токтастырув да этилинип алынган. Кишкей футбол майданы ашылган. Ногай район орталыгы Терекли-Мектебте кишкей деген футбол майданы кулланувга берилген. «Авылда спорт» деген республикадынъ билимлендируьв министерствосынынъ госпрограмма рамкасында Абдулхамид Джанибеков атындагы мектебинде спортлык объекти салынган болып коьринеди. Майданнынъ баасы 3 миллион 500 мынъ маьнетке етип барады деген токтастырув этилинип алынган. Ашувга багысланган майданда командалар ара йолдаслык матчысы да уйгынланган эм олар оьзлерининъ оьнерлерин коьрсетип алганлар. Мешитке нешик кирмеге керек экен? Аьдетимиз бойынша мешитке бисмиллады айтып кирегенде онъ аягынъызды алып кирмеге борышлы боласыз. Мешиттен шыгатаган заманда болса, сол аягынъыз бан шыкпага борышлы боласыз. Мешитке киреек заманда аяк кийимлеринъизди тазаламага керексиз. Кирген заманда болса, мынавдай соьзлерди айтпага борышлы болып каласыз: «Бисмиллахи Аллаха ифтах абваба рахматиллахи» деп. Сосы соьзлер мынавдай маьнеди анълатадылар: Алла Тааладынъ сыйлы аты ман баслайман. Ол аявлы болган Алла, рахмет капыларынъды мага аш тагы, мага да языксын тагы. Сол соьзлерди айта турып, намазды басламага боласынъ. Навайту ма игитикаха ги газал масджи ма мумту фих дей берип. Мешитке мен Алла уьшин, ийгилик казанмага уьшин келгенмен. Мешитке киргенде оьзинъди сабыр-саламат кепте тутып бил. Баслап сунна намазы окыса, бек яхшы. Сол намазга тахиятул масаджид дейдилер. Оннан сонъ мешитте олтырганларга салам бермеге керек. Янынъда бирев де йок болса, Алла Тааладынъ сыйлы кулларына салам деп айтув да керек экен. Олтырган Каабага карап олтырмага борышлы. Янынъда олтырган ман коьп хабарласса, ишинънен хикир окув керек. Мешиттинъ ишинде яшав-турыс акында хабарларды соьйлесе, куьнаге саналады. Мешитте болганда сатув-алув ислердинъ акында соьйлемеге кереги де йок. Кышкырып соьйлеменъиз, колынъызга савыт алманъыз, баска туьрли затларды да этпенъиз. Ислам динди уьйренуьвден баскалай мешиттинъ ишинде туькирменъиз, шоьп тасламанъыз. Оьзиннен яман ийис келетаган аьдем мешитке келмеге, халктынъ арасында олтырмага яхшы тувыл экен. Мешиттинъ ишинде садака тилемеге де ярамайды экен. Мешиттен шыкканда сосы соьзлерди окымага керек: «Бисмилляху Аллахумма ифтахил ва абваба фазмек» деп. Биз сонъгы хабарларды бердик. Бердик.